Coba fitur live chat di Audio Plus, aplikasi RCTI Plus. Apaan? Ntar Bang Memet yang domelin sama emak. Kan Bang Memet yang diomelin, bukan kita. Aduh. Udah deh, kalian pada masuk. Ini juga nih gambarnya nih. Itu gambarnya jelek. Aduh, masuk gak? Masuk gak? Masuk gak? Lu mau pergi takziah. Ini, Mak. Udah, masuk. Hey bro, bye-bye. Bro aja. Salim. Jagain adik-adik lu ya. Ah, emang bener tuh Ian tuh. Bagus dia gede. Kalau kecil gua ajak berantem Iya, tuh. Mak. Tak keburu ini. Kiu, Pak. Siapa tuh? Hah? Dengar nggak? Suara ringtone HP emak kali, Mak. Ah, kagak. Suara ringtone emak mah nggak jelek kayak begitu. Iya, suara jelek banget ya. Suara apaan ya? Mpok Rosani. Astagfirullahaladzim. Orang tuh. Aduh, aduh. Bentar, Pok. Lu main astagfirullahaladzim. Lu yang naikin gua kan. Kurang ajar lu. Anda siapa ya? Ah? Ranian, Mak, ini Mamang. Waduh, kirain ayam hutan mau bertelur. Ayam hutan mana ada yang pakai baju? Jali, udah bagus ya anak gua tuh nyangsang lu di atas. Kalau gua buru lempar. Tadi juga mau dilempar, Mak. Lu bikin angus TV gua, TV kesayangan gua, TV sejarah. Ya elah, Pok. Pakai TV sejarah itu TV udah banyak korengnya. Kagak, Udah timbang hilap aja. Kan saya adek Mpok atu-atunya. kagak gua kagak kasihan. Hati gua nih masih rasanya udah gua pengen hancurin juga. Adek gua yang udah ngancurin TV gua. Keselnya ntar turunin dong. Kagak, Adek kagak. Mpok yang Udah deh. kesayang. Turun sendiri lu. Gua mau takziah sama Ian ya. Lu jagain tuh cucu-cucu gue. Ayo nggak diajak? Ingat, jangan ngomong dulu. Lu kasih makan cucu-cucu gua. Awas lu kagak ngasih makan. Gebeng. Gimana mau ngasih makan? Pandainya di atas, Pak. Turun sendiri. Udah ya. Jagain lu anak gua. Enggak, Mpok. Enggak anaknya. Di mana keharapanku satu-satunya? Oh, Rojali. Malang niat nasibmu. Ah, tetap belum turun. Ini alamatnya bener apa kagak sih, Lun? Tunggu dulu, periksa dulu. Oke. Kelihatan? Kagak. Ah! Lu kan siwur. Siber. Nah itu maksud saya sini, ngapain lu pakai ini? Nah. Ah, udah Inyong aja. Ini tugas saya. Inyong yang tanggung jawab. Ini kan tugas saya. Itu tugas Inyong juga. Inyong yang bikin laporan. Lun. Ini sebetulnya bener apa kagak sih alamatnya? King, kata bos besar, ini alamatnya yang tepat. Jalan Petamburan nomor 5. Inyong dengernya Tambora. Petamburan. Tambora yakin lah sumpah. Ah, udah, nggak usah ribut. Kalau lu dengar Tambura, ngapain ikut gua ke Petamburan? Iya juga ya. Tuh. Ngapain Inyong melu ke Petamburan? Ah, tapi tanggung ah, udah kebelang basah. Inyong ikut ke Petamburan baik. Ayo. Yuk. Kasihan orang bodoh. Kenapa mening? Ngapain lewat bawah? Kita naik. Hah? Hah? Ayo. Oh, kalau kayak gue. Come on, let's go. Ah, si Memet. Naruh tangga di mana kayak nyarinya. Beh. Ngapain mang di atas? Aduh. Lagi nyari layangan? Ah. Be, nggak ponakan lo, nggak abang lo, nggak emak lo. Pertanyaannya sama. Ya kalau mau jawabannya beda, kasih pertanyaan yang beda dong. Tapi Indra, Apa emang? kamu mau dapat pahala tidak? Mau dong. Sini. Cet. Terus? Badan agak ke sini. Hmm? Tangannya ke atas. Hah. Nah, siap-siap. Mau ngapain? Ah, gua mau loncat ke lu, lu tangkep gue. Ya gila, tinggal turun doang lompat. Ah, kalau gue loncat tekrek, ah, panjang urusannya. Elah jatuh ke bawah sih, Mang. Katanya mau dapat pahala. Ya mau dong. Sini. Ya udah. Terus? Nah, ya tangkep, gue mau loncat. Aduh. Waduh, lu yang bener dong. Iya. Lu nggak meyakinkan, oh gua nggak jadi dah. Yaudah sini. 1, 2, 2, 3. Aduh. Be, lu bagaimana sih? Aduh, badan gua pada merentak nih. Aduh. Aduh. Bangun dong, Mang. Kan Tebe yang di bawah. Oh iya. Kenapa dia ngomel? Aduh. Udah ditolongin, nibanin, nggak tahu terima kasih lagi. Iya, gue yang salah. Be, Apaan? kok badan lu bau banget mandi lu. Lu masih muda, udah sore begini kudu mandi. Mau Tebe beliin kaca nako? Hah? Buat apa? Ngaca tuh diri sendiri aja dekil, bau sangit lagi. Iya, habis meledak ya? Ya, au, ah, gelap. Kurma sepi Mang pada kemana? Ya, katanya anak bontotnya dia aja kan pada tajir ke Bogor. Bodoh, ini mau nyusul tapi ah. Yuk. Ya, dia pergi. Padahal si Tebe itu satu-satunya harapan gue buat nemenin gue. Masa gue ngurusin anak-anak? Gue kan masih anak-anak. Astagfirullahaladzim. Pati ah. Apa sih Bang Mame ganggu aja? Ya nikah wayah. Kenapa gambarnya di tembok? Ini bagus. Bagus apaan? Ntar Bang Memet yang domelin sama emak. Kan Bang Memet yang diomelin, bukan kita. Aduh. Udah deh, kalian pada masuk. Ini juga nih, nih gambarnya nih. Itu gambarnya jelek. Aduh, masuk gak? Masuk gak? Masuk gak? Masuk gak? Kapan gue pernah salah? Lah, tapi kok ketemu rumah yang bertanda silang sih? Gimana lu mau ketemu? Lu kan buta sini. Ah. Bukan apa-apa, masa gue doang sendirian di rumah. Gue sih bukan masalah suruh jagain bocah-bocah. Yang ngurusin makan gue siapa? Orang dari tadi kagak ada kok. Iya, gue juga. Sadar lah mata kali. Sini. Tunggu dulu lu. Mau di sini. Ah, sini, ini kan tugas saya. Sama aja. Ini tugas saya. Gue juga. Ah, itu kan buta. Sini. Hah? Siapa yang nibanin gue nih? Hah? Kumpul banget. Ih, ada suara kok kagak ada rupanya ya. Ah, suara nggak ada orang. Gue hitung sampai 3. Kalau lo nggak bangun, gue hitung lagi. 1, 2. Waduh. Wah! Sini, duduk, sini. Ah, jengkol. Jengkol. Dikatain kok benerin? Ya habis lo udah nyela gue salah. Lo juga ngapain lo? Aduh, kok saya yang ditampar? Padahal dia yang katain. Lu mau yang ribut? Hah? Lu mau yang ribut gue ya? Biar katanya kalau import badan lo racing. Lu pikir gue berani? Takut dong. Apa lo? Hah? Sekarang udah sepantar. Lu nggak tahu dari ujung jalan sini sampai ujung sono. Punya siapa? Punya gue, tapi di pengkolan bukan gue. Lu nggak tahu siapa gue, hah? Lu tahu siapa dia? Mana gue tahu temen lu kan? Enggak. Bro, lu jangan sembarangan ya. Udah dikasih kerjaan kok, kagak ngaku di. Malah arisan di sini. Wah, ada teropong. Lu berdua bukan orang sini. Pergi lo sono lo. Sono lo. Belum ada. Tar dulu. Gue ada yang lupa. Lu udah nibanin gue. Lu udah nyelak gue. Tapi lu udah tampar gue kan? Ada masalah. Lu harus minta maaf sama gue. Udah 2 kali. Belum 3 kan? Belum. Nih, 3. Hah? Minta maaf lu sama gue. Gua harus minta maaf. Iyalah. Kalau gue teriakin. Iya deh, iya. Sini. Iya. Minta maaf. Kita minta maaf. Cepet. Minta maaf deh. Maafin saya ya, Be. Oke. Lu juga. Iya, Bang. Kurang ajar. Sana pergi lu. Pergi sih. Ada sama gue. Dia punya tukang ini bahaya sekali loh. Ini. Ntar dulu. Dek, dek. Gue ditiban tuh. 1 tuh. Diomelin. Kenapa gue yang minta maaf? Waduh. Ini namanya skakster sebum. Kalau cupang gue udah kalah medok nih. Duh, mumpung gak ada yang lihat. Weh, sini lo. Lo belum minta maaf lo sama gue. Kobi, kamu kiper ya? Iya, tendangan anak apa? Ya, bolanya jauh. Aduh. Yung, lu main dorong aja lu. Apaan sih lu? Apaan itu? Bola siapa nih? Kencang banget lagi, aduh. Bola siapa, Ki? Ah, itu bolong. Om, bola gua, Om. Wah, ini Ini kagak ada pelajaran babar blas. Ini yang buang nih. Kamu ini ya, kurang ajar ya. Kamu dendam. Dendam bagaimana celala celili lu?